Tamanta sikawalitu adaraga sandu devata Dadama muni razata dunandu daga mokkhadan Dhamma davana kalo ayam badanda Dhamma davana kalo ayam badanda Dhamma davana kalo ayam badanda Namo tata bhagavato arahato dhamma dhambuddhata Namo tata bhagavato arahato dhamma dhambuddhata Namo tata bhagavato arahato dhamma dhambuddhata Ye tanda tanda saita ditarana dharana Etha lokandarewa bhoma bhoma sadewa Gunagana gana bhyavata tava kalam Ede ayandu deva varaganega meye Meru rase vatando Tando tando tahedo Munivara avasanando dumega damega Davedu sikavaledu yaka devasa vyamano Yamehi kadam bonyan tapa dambadi tarakam Davedan lumodetwa damega dadane rada Bhamada rahita hondu arakadu videtato Dadana dasa lokasa odi bhavadu dabada Dadana bisa lokinsa devarakandu dabada Dade hondu dukhi dabe parivarehi adano Aniga dumana hondu dahadabehi nyadivi Raza dowa sora dowa Manauda dowa amanauda dowa Egi dowa udaga dowa Bidasa dowa kanuga dowa Kandaga dowa nakada dowa Sanabada roga dowa adadama dowa Adaniti dowa adapurida dowa Sana ati adamiga gona gogura Ahi vaisika manitaba dipi Esa teresa dugara meinda yaka rakadadihi Nana vaya dowa nana roga dowa Nana ubadawa dowa arekan ganandu Yamingalan dwaratahi saindayendu da devaka Dothana narikesandi atha taindinsa mingalan Dedidan dewa devena daba baba vinadana Daba loka hidataya mingalan dambanamahe Evume dudan ekandamayan bhagava dawatiyan Viharati siddha vondeyanattha bindikata arame Athakho nyatra devata bhaikandaya ratiya bhaikanda vona Kevalangapa siddha vona obadatawa Yena bhagavati nupathingami upathingamittawa Bhagavanta viva datawa ekamanta athati ekamanta thidakho Tadevata bhagavanta gathaya isabati Bahudeva manutasa mingalani asaintayo Akinga manantota nambyuhi mingala muddhamam Adevana sa bhalana bandita ninsa devana Buza sa buza niyana edam mingala muddhamam Pati rupa ditawa dosa bobesa kata punyata Ada dhamma paniti sa edam mingala muddhamam Bahudesinsa teibisa vinayosa dudekito Duva titasa yawasa edam mingala muddhamam Mada bilu bhatana buddha dharata thingho Anakulasa kamanda edam mingala muddhamam Dhanisa dhamma sariyasa nyatakanisa thingho Anawasani kamani edam mingala muddhamam Arati virati baba misa banasa dayamo Abhama dosa dhammetu edam mingala muddhamam Karavosa nivadosa dandotisa gadenyuta Kalena dhamma dhavanam edam mingala muddhamam Khandisa dova sattata dhamana nisa dhatanam Kalena dhamma dhagasa edam mingala muddhamam Dabhosa bhyamasariyinsa ariya dhisana dhatanam Nibbana disi kiriyasa edam mingala muddhamam Bhaudata loka dhammehi saitan yatana kampati Adhokan virasan khema edam mingala muddhamam Edan ditani gatawana tabbata maparasita Tabbata thottain kisanti tantetan mingala muddhamam Mingala thotta nitthittam
ပဏိဒါနာတောပဋ္ဌာယတထာဂတတဒသပါရမိယောဒသဥပပါရမိယောဒသပရမတ္ထပါရမိယောတိသမတိန်သာပါရမိယောပိစ္ဆမဟာပရိစ္ဆာကေလောကတာစရိယံညာတတာစရိယံဗုဒ္ဓတာစရိယံတိဒိဋ္ဌောစရိယာယောပစ္စည်းမဘဝေကဗ္ဗဟောကံတေဇာတေအပိနိခမနံဗရာဏစရိယံဘောရိပလင်ကေမာရဝိဇယံတပ္ပညုတညာနပတိဝေဒံဓမ္မစကဘဝတနံနဝလောကုတ္တရာဓမ္မေဟိသဗ္ဗေပိမေဗုဒ္ဓဂုဏေအဝေဇတဝဝေသာလိယာတိတုပါကံတရေတုတိယမရတေပရိတံကရွန်တောအာယတမအာနန္ဒာထေယောဝိယကာရုညစိတ်တဥပထပေတဝါကောတိတတနာသေတုစကဝါလေတုဒေဝတာယတနံပဋိက္ခဏန္တိယင်္စဝေသာလိယာပုရေရောဂမနုဿာထိုဘိက္ခာတံဗုဒ္ဓံတိဝိတံဘယံခိပ္ပမန္တရာထာပေတိပရိတံတံပနာမဟေယာနိတာဗုဒ္ဓာနိသမဂတာနိဘုံမာနိဝါယာနိဝါအန္တလိခေသဗ္ဗေဝဗုဒ္ဓသုမနာဘဝန္တုအထောပိတေကိသသုနန္တုပါတိတံတသမဟိဘူတာနိသမေထသဗ္ဗေမေတံကရောထာမနုတိယပဇာယဒီဝဇာရတောသဟရန္တိယေပလေတသမဟိနေရခထအပမတ္တာယံကိစီဝိတံဣဒဝါဟုရဝသကေတုဝါယံရတနာပဏိတံနာနောသမံအဋ္ဌိတထာဂတေနဣဒံပိဗုဒ္ဓေရတနာပဏိတံဣတေနသစေနာတုအဋ္ဌိဟောတုခေယံဝိရာဂံအမတပဏိတံယတသဂါတကြမုနိသမာဟိတောနာဒေနာဓမ္မေနာသမတိကိဉ္စီဣဒံပိဓမ္မေရတနာပဏိတံဣတေနသစေနာတုအဋ္ဌိဟောတုယံဗုဒ္ဓတတောပရိဝဏယိတုစေသမာဓိမာနန္တိကိညာမဟုသမာဓိနာတေနသမ္မောနဝိဇ္ဇတိဣဒံပိဓမ္မေရတနာပဏိတံဣတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုယေပုဂ္ဂလအထတတံပတ္တတာသတ္တရိဣတနိယုဂာနိဟွန်တိတေတခိနေယတုကတတသာဝကဧတေတုဒိဏာနိမဖလာနိဣဒံပိတံခေယတနံပဏိတံဧတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုယေသုပယုတ်တာမနတ္တာဒံလေနနေဂာမိနောဂေါတမသာသနာမိတေပတိပတ္တာအမတံဝိကရှလတ္ထာမုဒ္ဒာနိဗ္ဗုတေဘုံဇမာနာဣဒံပိတံခေရတနံပဏိတံဧတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုယထိဏခိယောပထဝိတိတောတိယသတောပိဝတေဟိအတ္တမကံပိယောတထုပမံသဗ္ဗုရိတံဝရာမိယောအရိယသစ္စာနိဝဇ္ဇပတ္တိဣဒံပိတံခေရတနံပဏိတံဧတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုယေအရိယသစ္စာနိဝိဘာဝယန္တိဓမ္မိယပညေနာတုတေတိတာနိကိဉ္စာပိတေဟွန်တုဘုတံပမတ္တာနာတေဘဝံအထမမာတိယန္တိဣဒံပိတံခေရတနံပဏိတံဧတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုသာဝတတတနာသမထာယတယတုဓမ္မဇဟိတာဘဝန္တိသေကာယဒိဋ္ဌိဝိဇိကိစီတင်္စာသီလပတံဝါပိယတတိကိဉ္စီဇတုအပါယေဟိသဝိပါမုတ်တောစေစာပိဌာနာနိအပပကာတုံဣဒံပိတံခေရတနံပဏိတံဧတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုကိဉ္စာပိသောကာမကရောတိပါပကံကာယနာဝါစာဥဒ္ဒါစေတတဝါအပပသောတတပရိစ္ဆဒာယအပပတာဒိဋ္ဌပတ္တဟုတ်တာဣဒံပိတံခေရတနံပဏိတံဧတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုဝနပဂုံဘေယတာဗုဒ္ဓိတေကေဂိမာနမသေပထမသမိန်ဂိမေတထုပမံဓမ္မဝဋ္ဌံအတေတိနိဗ္ဗာနဂမိန်ပရမဟိတာယဣဒံပိဗုဒ္ဓေရတနံပဏိတံဣတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုဝရောရညုဝရာတောဝရဟတောအနုတ္တရောဓမ္မဝဋ္ဌံအတေတိဣဒံပိဗုဒ္ဓေရတနံပဏိတံဣတေနသစ္စေနာတုဝတိဟောတုခိနံပုရာဏနဝနတ္ထိတံဘဝံဝိရဏစိတ်တာယတိကေဘဝသမေတေခိနာပိဇာဝိရုဒ္ဓိသန္တာနိဗ္ဗတိတိရာယထယံပတိပောဣဒံပိတံခေရတနံပဏိတံ
ဧတေနသစ္စေနသူဝတိဟောတု